Au pied de la vieille ville de Villefranche-sur-Mer, ces déchets gisent là par 15 mètres de profondeur. Au milieu de ces carcasses de bateaux, on trouve aussi des pneus, un siège ou encore ce seau rempli de béton. Pour ces deux plongeurs photographes habitués à parcourir le monde sous-marin, ces images sont déconcertantes. J'ai jamais vu un cimetière comme ça, avec plein de déchets. On aurait ça sur Terre, c'est une déchetterie à ciel ouvert. Il y aurait déjà des gens pour verbaliser, pour tout ça, mais là, personne ne le voit. Et pourtant, c'est exactement la même chose. Et puis, ça s'étend sur plus de 100 mètres carrés. Pour l'environnement, pour moi, c'est un désastre. Ce jour-là, cet autre plongeur a ramené à la surface une batterie et d'autres petits déchets. Des lignes de pêche. Il lance un appel aux associations et aux clubs de plongée pour l'aider à nettoyer. On peut s'occuper de tout ce qui est petits déchets que j'ai remontés comme cela, tout ce qui est pneus, tout ce qui est plastique, etc. Voilà, une grande coopération permettrait peut-être sur 2 jours de plongée de nettoyer entièrement ce site. Sur les 30 épaves coulées, la mairie indique que 9 vont être sorties de l'eau prochainement. Une opération à 20 000 € par bateau. Pour éviter que cela ne continue, à partir d'avril, cette partie de la rade se transformera en une zone de mouillage réglementée d'une 30aine de places. Objectif, pouvoir tracer toutes les embarcations. La plupart des 28 bateaux qui sont là n'ont pas bougé depuis des années, n'ont pas d'immatriculation, pas d'assurance et pas de propriétaire identifié. C'est ce qu'on appelle les bateaux épaves. Et donc, à chaque coup de mer, il y a 1 ou 2 bateaux qui coulent. Si vous avez une zone de mouillage réglementée avec des bateaux dont les propriétaires sont identifiés avec une assurance, vous avez beaucoup moins de risques que les bateaux coulent. Il sera également interdit de mouiller autour de cette zone réglementée, de quoi peut-être permettre aux poissons de retrouver un environnement plus naturel.